Bible ah a kawi duhnak cu ai si ti le, zeitu bawmtu tinak na rel ria. Kin bawmnak le tun le Dawngpui tinak hmang a sing le, cama nan hmasa bik ah, tlangval Alex cungin lo sa bik ah. Tlangval, thank you. Ang sa tlangval, tlangval. Nute in Dawngpui lian kin sa bik ah, ni bik ah. Nute. Tu na, upun tu na, na te thon to, na te sa na, sa to, na te na, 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 na. Paparte tu khal mi khaw pakhat fang thum pahnih fang nga papar. Kin nun hlun a liam cia te, a khing in kin lon zo hnak te, vei khat vei hnih phurh ngah sal pang caan, lung i tlin ben pah lai in hna. Kin nun hlun a liam cia te, a khing in kin lon zo hnak te, vei khat vei hnih phurh ngah sal pang caan, lung i tlin ben pah lai in hna. A khing zo nam zo, a hing zo lon zo, ti ling kong in. Tho thi bang fem ngah tho tho, kin thuan thu khing te. Lung i men pah lai in hna. Kin nun hlun a liam cia te, a khing in kin lon zo hnak te, vei khat vei hnih phurh ngah sal pang caan, lung i tlin ben pah lai in hna. Kin nun hlun a liam cia te, a khing in kin lon zo hnak te, vei khat vei hnih phurh ngah sal pang caan, lung i tlin ben pah lai in hna. A khing zo nam zo, a hing zo lon zo, ti ling kong in. Tho thi bang fem ngah tho tho, kin thuan thu khing te. Lung i tlin ben pah lai in hna. Cule tun caan ah tu kin nunnak tinak thawn in cawm le hiam sal i, kin nunnak a cawm zia kin lingruaitu tinak, kin nunnak a cawm zia kin reltu le mifim ah kin cangtu i tinak thawn a ra pehtu sal i. Mania nunna lakah mawi ngai in hing zer lai, mawi ngai in par zer lai, mawi ngai in um meng ta lai. Mania, mania lakah cak neu vin tawk dun lai, cak neu vin hmu dun lai, cak neu vin pon dun ta lai. Kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak. Mania, mania lakah mawi ngai in hing zer lai, mawi ngai in par zer lai, mawi ngai in um meng ta lai. Mania, mania lakah cak neu vin tawk dun lai, cak neu vin hmu dun lai, cak neu vin pon dun ta lai. Kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak. Cawmza kin reltu Bawipa, cazang mifim ah kin cangnak. Kin nunnak, cawmza kin reltu Bawipa, cazang mifim ah kin cangnak. Cafang mifim ah kin cang ngai. Lungawi. Nang ze. Florida, Minta, Zaniat Rockery. Tunah tu a sangsawn ah nute in tikcu caan kin mangsa tui le nupuite, Iowa nupuite um ngah in yang i sing le tunah stick khung vum kai tu in ning sawm ing. Okay. Okay. Hemi bena kin Indiana lam in lasa thiam ai sum pai si. Esther! Hemi nupute lam bena Esther in la kin sak tu i ti khia ning rel cia i ing ca kin ralring sa cia tu in khai sawm bet i sing. I le khaw nupuite a thiam man in lam i lo le khua dangdang in rin in cawl ngai le sumpai tam rauh bau in hleng i man in kin khai nupuite zeizei khai papuite khai bawm ben lo mipuite cang hnak tin zir hnak i le kin lam tu hnak ah hlanlai kin nu kin pate tu rongkhawm i fangcing rongkhawm a phunphun in lo bawn awng i tina la puah thiamte ah la puah hnak lam tu ing le kin sual tan khai kut beng tu i kin thiam tan khai kut beng tu i zeiman ti fangin nupuite inn ah naper kong in le inn ah naute cupuh kong in rongsuang kong le phuncang in bawn kong in la kin zir hnak i man in a ngai in kin sik tu i pong kha pong lo nen kin ngai tu i ti ning hiau ning ngen i ing. Hey, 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 hey. Kum khat vei khat Pathian a hnak, a hnak puai, a hnak puai, a hnak puai. Kum thar ai hnak, rong thar ai hnak, dongpui puai, dongpui puai, dongpui puai. Tung i nge, tung i nge, sawm khawn tung i nge, hleng i nge, hleng i nge, za khawn hleng i nge. Tung i nge, tung i nge, sawm khawn tung i nge, hleng i nge, hleng i nge, za khawn hleng i nge. damnahk nei sing. Tun caan ah khai lamawi ngaihnak caan in hmang lala sing khaw, Esther Sui Khuanoi sawm i sing. Cami ben ah kin ralring satu cia in Salai San Za Thawng ning hiau gun dun i sing. Khualsim hmunram ti hna i tuah i, inn lamte ngai ṭentu in ning um ing. Kin sen hmun mual le rawn te khai ngai in, cuan ve de ing a hling hmun in, Mariang lungleng nia cang in. Mi khuaram ah kin hleng in khai ang a, zul hin kin zuantu seh, Pathian kin umpuitu seh. Hai thil lo maw Lairam, kin sen hmun mual le rawn te khai, i zuam bang lam tluan cuitu nu le pa thawn. Kan khat in nuam in rang a ti ai khual, sim hmunram he leivum ah, zei cam tian tang tuar in um ngas. Zil hlei nem zirhti thiang te khai ngai in, hi hlen de ing naupang lai, kin leng hmun awng fing le tlang te. Mi khuaram zil hin Pathian kin umpuitu seh. Hai thil lo maw Lairam, kin sen hmun mual le rawn te khai, i zan mang lam tian cawitu nu le pa thawn. Hmun khat in nuam in leng na pui hai khual, sim hmunram he leivum ah, zei cam tian tang tuar in um ngas in. Nu le pa, u le nau len rual A sa thiam tlang tuk in um manin a thiam thiam he i sawbawm tu in ning, vekin ning sawm ing. Sup tu rih. Zuan mang tal in rin man awng lo, ram thar ram nuam ah miphun dang thawn in leileng mithmai nau in, inn le lo te nei lo bangin kin vai hmun dang ah Senhmun khua le ram ruat in caan liam i, zei cam tian ni maw lungzul ei um tu caan, lungsang mitthli thawn in caan liam i, vanva bangin zuang le thiam lo hiam hun hleng thei in, caan le ni thar aw suak lo hun dang in. Zunral ping thawng za dan ngiau in hla dun khal salei, hmuh lo lungsung cin ruat ding i Senhmun ram. Ni hla siar kong in thinmuril song. Te thawn kin um hmun. Zei cam tian ni maw lungzul ei um tu caan, lungsang mitthli thawn in caan liam i, vanva bangin zuang le thiam lo hiam hun hleng thei in, caan le ni thar aw suak lo hun dang in. Thinmit hlang awn in um hlen ing tawk dun caan um tu, Sennau in nu hnawi hlum ngai bang ngai de i, run khuk hmak pit lo. Cia bang run in nuam um tu nawn lo i, zei caan tian ni maw lungzul ei um tu caan, lungsang mitthli thawn in caan liam i, vanva bangin zuang le thiam lo hiam hun hleng thei in, caan le ni thar aw suak lo hun dang in, vanva bangin zuang le thiam lo hiam hun hleng thei in, caan le ni thar aw suak lo hun dang in. Kin ang zet, la mawi mawi kin sak cio tu law, tin khai hmailam ah na sawm ing. Tun caan ah khai la mawi ngai hnak caan hmang le sal a sing kho, Salai San San Za Thawng sawm sal i sing. Ciami benah Iowa fenu tlangvalte hmun in Vaphual lam kin lam hnak sak hnak caan i leh tu i. Tlangval i khaw, tlangval San Za Thawng e. Hello, hello. Hih hlen ding ti hnak lai ti. Pakhat khat a hih hlen hnak nei ti hnak i. Kon tin hei thil panga siamsuah nang fing le tla hei siang hlah, hei siang hlah. Zil hi neu a zuang rin in hlanlai bangin ngawn kon ti. Ti hem ho vai thinhnem ruai panga vanlai mupi tang zam ben lai ni maw? Tlanlen caan cu le liam rian ro hang kho. Kengkel ve vangun ai na ro. Zeizing lo lungleng aw neu thaw. Hei thil hlah, hei thil hlah in zei kom min khai. Lin lo neu thin hnai song in van tu ṭio lai. Mang song a cen zong zetin tlangleng ṭio de. Liam cia caan pha te khai. Hlumzen zo tu ten na pui. Pal hla thin pem ngai kong. Mithla song neu in zong na hi hlen i. Vaivak tu mi tahang romei tlang mualte buca ngai ce i, hi ce i. Nan dat khat lam in ton hlir ban le si thei hlah e. Hmudun lava hlumdun zian zo ta. Runvar nga te bang lelle ni sing maw? Suklen cia te cen tam rian ro hang kho. Lungleng phen zai hla zai ri nga. Hei thil lo in hna fing le tla. Hei thil hlah, hei thil hlah in zei kom in khai. Lin lo neu thin hnai song in van tu ṭio lai. Mang song a cen zong zetin tlangleng ṭio de. Liam cia caan pha te khai. Hlumzen zo tu teng na pui. Pal hla thin pem ngai kong. Mithla song neu in zong na hi hlen i. Hei thil hlah, hei thil hlah in zei kom in khai. Lin lo neu thin hnai song in van tu ṭio lai. Mang song a cen zong zetin tlangleng ṭio de. Liam cia caan pha te khai. Hlumzen zo tu teng na pui. Pal hla thin pem ngai kong. Mithla song neu in zong na hi hlen i. seh. Ile khaw, tuna tu lam lamin kin tikcu caan hmang lala sing khaw. Aiwa song fanu tlangval tein vapual lam kin lam sa tu e. Ok, hemi a lam ben ah nubu fashion um tu i le kin ralring sa cia tu in ning sawm i. Ning hiau nin aw cawm deuh in kin ti khaw. A pan in, a pan in pan sal tu in ning sawm. Mawi lawlaw, mawi lawlaw. Hmailam caan ah khai kin miphun kong hoitu tu fanu tlangval te i ti khia kin thinlung song ah lo hih len a si i, tun caan ah tu fanu tlangval te benfang tu nu te in model a thiamnak hmuahhmuah suah tu in nu fashion sawm i sing. Hemi nu fashion ben ah Pa Than Ci in, ZC USA songper bawmtu Pa Than Ci in anghnak thurelnak caan in hmangtu i le kin ralring sa cia tu in khan i sawm i. He kin fashion te kawi tuang man in a ngai in cang a si. Hello. He, kin nubu te zeitluk a zuam i ti he hmuai sim. A mawi lawlaw Santhar model te. Khia, Konram an le Konram an hleng ti ngon ling hlah sing kho ca. Thuzawh thiamnak niu nei man in, hmasa ber ah a kon an kawi si ti hnak niu kin rel thil a si. Aw, kin kha tu ti thiang. Hliu a thiang zong mun ai aw an kawi i. Aw, a pahnihnak ah kin ang ze ca hliu a tu ta ting tu a ciang cang ce na tu na. I la kho, pahnihnak ah puai laklak ah zeitu puai he a hiam ber in ruat pa si, kon teng en a hiam ber pa. Zanniat Dawngpui puai. Kin ang ze Dawngpui puai hiam ngai in hmang i sing nak nei la. ayo, ayo, ti pahliah tla um na. Kin hiam hlai hlawr. Fanu tlangval ten rin ah he he bang he suah ngam zel lo hna, nupui ten he ti ing ti hmuhsak i hang kho maw? Caman cia, kin hiam ruaitu nu hmuahhmuah he hmun ah i a suaktu kin mawrel te vum ah angnak tu rel tlang i sing. Tun caan ah a tharin Aiwa i umtu thotho, inntek te pan he Dawngpui hrangah zeitluk ralring i ti hnak, zeitluk in pai ti hnak he tun caan ah a paihnak hmuahhmuah, a harnak hmuahhmuah tun caan ah mawi ngai kin suahtu lalai le, Aiwa fanu tlangval te hnenin fangcing lam kin lamtu in ning sawm ing. Anghnak thurel, Pa Than Ci remcang lo manin Aiwa um fanu tlangval te hnenin fangcing lam lamtu in ning sawm ing. Camkhat niu iang ria sing khaw, bawmtlak le khauseng te kawm lamtu i manin. Kutbeng hnak thawn cangtlang ah sing i. Ok. Fanu tlangval ning tingah, fanu te lekin he bawmtlak lo aw i ti he ning rel sal i. Kin fanu te a pai lak lai ah, hemi lam, fangcing lam lam ben ah, kin tlangval rocker Alex Cung ralring cia tu in na sawm ing. Kutbeng in yang. Kin ang lawlaw, kin ang lawlaw. Heti bangah kin Lai nunphung le kin hlanlai ah fangcil, fangcing, rongkhawm, ca thiam takte heti anga um awng i ti hnakte harsa ngai a, zirtlang lam kin hmuh hnak vumah kin ang ngai ti kha rel sal ing cen. Tunah tu kin rocker Alex Cung sawm sal i sing. Okay. Hemi benah nu, Iowa nute hnenin sumsu hnak, a kontin sumsu dei sing ti hnak he kin hmuh hnakin tikcu caan hmang le tui le kin ralring sa cia tui ning sawm i. Minung tu sual thei man sual lala ti hnak la sa tu sa leng. Nannih thil hnak tu le kiang, nang thil hnak tu le kiang, ruat in na hrangah zuam li in a pui vai khat vai hnih cen. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala, ngai i thiamtu. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala, ngai i thiamtu. Na ang thil hnak tu lek ian, na hni thil hnak tu lek ian, ruat in na hrangah zuam li in a pui vai khat vai hnih cen. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala, ngai i thiamtu. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala, ngai i thiamtu. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala, ngai i thiamtu. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala, ngai i thiamtu. Sual lala, khel lala, thattu in zuam li na pui. Sual lala, khel lala. Nan hi thil hnak duh le kian, nang thil hnak duh le kian. Kin khua le kin ram kin ngai ṭen tu i, ca cifang a khua le ram, hmun, kin hlum hna Kawlram lam khai tu seh. Heta lam umtu ten ning hih ṭio ing, ning hai lo ing, ti hna khai tan lingruai dun hiam. A thiam tu khai um tu man, a thiam thiam khai sabawm tu in lung i khim i keimah. Kin phai kho, kin phai kho. Par mawi phun sang sang, par hmun kin ram hlum ta in. Fon awng lo hnak ram i hleng hnuah. Vei zeizah a meng mo, har an in maw khuasa ing. Kin ram maw, na hai thil bang hlah ing e. Feh le to ding le zau in khai nang, na hnen i hleng hlat tian thin khim tu lo vi. Hla le ruatnak ning kel le kawm niu tiana, hmun le ram pengin um i si. Luvun sam bangin maw khan dun tate bang si nge. Len dun caan ni hleng le ni ngai maw? Nang hnak in tleu le mawi hmun ram ah um na pui. Aw kin ram aw, na hai thil bang hlah ing e. Feh le to ding le zau in khai nang, na hnen i hleng hlan tian thin khim tu lo vi. Mi hla le ruatnak ning kel le kawm niu tiana, hmun le ram pengin um i si. Lungleng in cunglam arsi te i sik le in khai. Cuan hmun van ah na hmu de i, na ngaihnak zun manin ai din tian i siang kuang lo vi. Aw Lairam aw, na hai thil bang lai nge. Feh le to, ding le zau in khai. Aw nang a na hnen i hleng hla tian thin khim tu lo vi. Mi hla le ruatnak ning ke le kawm niu tian a hmun le ram peng um mi si. Kin lumnak khua le ramte ning hi meng ing tinak ning ling ruai nuam mi tampui ang. Kinang ze, kinang ze. Alex Sung nena kinang ze. Tun zan he Dawngpui hranga tikcu caan tampui kin pe manin hmun hla puin a kawi man miphun hranga a caan pe hnak hmuahhmuah vum Pathian muifu lo pe tu selaw. I le khaw tun caan ah tu tikcu caan. Tun caan ah tu tikcu caan he tun caan ah i kin voh siar hnak famkim le semkim ngai in kin sayate pahnih le pervo neitute in tikcu caan kin langsah zo i bang pah in tun caan he ai susu te he hmailam caan ah kong kin hoi tu tu i ti hnak he tun caan ah rel caan in nei tu i ti he ningling ruai kin hiam cemanin tikcu caan kin sayate kut songah ap rih tu i sing. Hello, hello. Le khaw. 2022 October hla in 2024 October hla ZC USA kin pawlpui kong hoitu aubi minung pakua riltlang hnak mipui ten tunzan caan ah nei tlang i sing a, Pathian ah kong kin hoi tluang ngai ah ril dun hnak khai khiah nei ben zo sing a, ai sun me cia hmuah ngah i ti tu than dun tu lo i hang sing a, minung pakua than dun nga sing i khaw. Me a hlatu he kin vek sen minung 77 kin khim le mitua i sikan kin bawn hnak bang pah in me a hlai deuh ah hlatu le hming tam deuh le hming a khim lo ah hlatu kin om man in minung paruk tu pe me ah ning dah sah te ing. Cia cemi lak song in 2022 song kin ZC USA pui kong kin hoi tu tu te ning than hnak hetan nei ngang khaw. Mipui ten khai a ngai in kut beng hnak thawn khai khiah cang tlang nga sing i a sang sang in than hnak nei ngang khaw. A hmusa ber ah ZC USA kin hoitu President ah Pa Thian Bawi a hmailam ah suak tu in sawm i sing. Pa Thian Bawi i kun kong hoitu tu kut beng in sawm nga sing i. Cen songper tu ah Nu Sui Hlawn Thluai i a ngai in cang tlang nga sing i. Cen ZC USA sum kin kilsah tu ah Pa Joseph Nung Thuan i a ngai in cang tlang nga sing i. a bawmtu pahnih nei singa, one le two tiah feh singa, hoitu bawmtu a pakhat hnakah Pa Than Ci a nga in cang tlang a sing i, Songper bawmtu pahnih nei singa, songper bawmtu a pakhat hnakah Pa Bawi Hlawn Mang a nga in cang tlang a sing i, Sumkil bawmtu khai minung pahnih nei singa i, sumkil bawmtu a pakhat hnakah Pa Michael Lian Za Pum a nga in cang tlang a sing i, bawmtu a pahnih hnak, hoitu bawmtu a pahnih hnakah Pa Thian Lian Uk a nga in cang tlang a sing i, songper bawmtu a pahnih hnakah Pa Lan Rul a nga in cang tlang a sing i, sumkil a bawmtu a pahnih hnakah Pa Ruang Lian Kulh a nga in cang tlang a sing i, tunai a hmailam ai mipui hmai ai a suaktute hmuahhmuah khiah ZCUSA song ai songtelte a kong kin hoitu ningmah i tu i law, tiah amahte a siauhnak khai lau ningmah ruaihnak kinmah pervau pehnak i manin amahte kong hoihnak khai khiah a riltu mipuite in a nga in kinmah ai bentawp neu in hluntu khai khiah zuam tlang kin kul i khaw ti khai khiah ning sawm i hiam sal hnak i tu salai. Tun caan atu, Sia Pastor Thuah Za Thil in caan a hmang hlanah, sawngen hnak kin neih hlanah hoitu thar Pa Thian Bawi hnenin thucah hiamhnak le rel hiamhnak om le khaw caan com neu hmangtu in caan pe nga sing i khaw cia benin Pastor Thuah Za Thil in sawngen hnak kin hoi leh ngai. Kei he, ning ling cia bang pa ni hming he Thian Bawi ing le cia Indiana om ing, mite, nufa thawn fate pali nei ing, catin upa ber he, upa ber thawn kin pa fa kawi kawm ing tu nia he, upa ber he Robert i le phun kua kai, a nautu he phun sarih kai, a nautu he phun li, tu naute ber he hmai hla le khaw kum hnih khim tu i, catin innsang paruk khua sai ing ti hnak neu khai rel hiam bet. Ca i khua ngai tu hmun li i, hmun li te ing. Cen tunzan ah he mi tuah sia pa teng khai, sia thil thil in ka hmasa ber ah rel zo. Tunzan ah pervo minung he hmuah kin pei sia cia vum ah kai he, zei ding a sing, thiam lo ber le thincom ber le pongrang ber, na mi hau thei ber, he ten tu tam ngai ling zo perpui den tu cia. Cia he pervo i pe le sin le he ten cia. Tunzan ah pervo i pe hnak vum ah khai i ang ngai na pui le khat lam ah tu per ben taktak ni sing maw ti hnak neu khai tu ruat pha tam ro om cia man cia. Zei khai tu se lai mipui ning mate a pervo kin pe bang pa in, kin per tu lai hnak sia pa mi tuah thil, sia thil thil kha kin ti bang pan mipui te a kin bawm tu he, number pakhat hnak i kin tu ning per sa tu men mai ing le mipui te he ning thupui ber i ti he rel i hiam. Cia man mipui te zei zong za hmuah ah hmailam caan ah kum hnih song kin feh tu lai hnak kai tu se kum hnih lek i lo hmuatai a feh tu lai hnak hotu te pawl hrang kai tu se he mi he kum tluan a feh tu lai hnak i ti ruat in kum hnih hrang lek i lo in hmailam hrang te saupui ruat in cia he na per tlang tu he ning sawm ing, ti het bang ai hotu dinhmun ah i pe hnak vum ah ang hnak tam ro nei ti he rel hiam cia le ka zo lo sia pa ten famkim ngai in, caan te kin hmang sa hnak vum ah kin ang ngai i. Cian keiman, kin hotu hlun pa in pervo camkhat neu lang tu rih soi la catin cia ben fang sia pa ten sawngen hnak beu roi le a sing maw kin caan tam ze bo tu man tam ro ang hnak nei ing ti he rel hiam ang ze. Ai hang, tuzan ah heti bang ai, ZCUSA khang kin sautu seh, ti ai, khang sautu hnak hrang ai pum a petu, ruah hnak phapha a suahtu mipui ning vek sen vum ah ang hnak tam ngai na ing ti he a hmasa rel hiam. Tun caan ah, 2019, 22 tuni a tan caan tian ah cemi laksawng ah zeikhai santlaihnak nei lo pui laksawng in, zeikhai selai kin sualhnak tampui la um caan ah, kin khelhnak tampui um caan ah khai tu seh. Cia kin hau siang lo le zei kin ti siang lo niu ai cia, kin ruai kin sawmhnak niu le cutin bawntui sing khaw ti ai kin sawm duhnak niu khia mipui tein si tlaih cang ai hotu kong hoitu te sawm a hnenah kin sawm duhnak he mipui tein kha he ngaisang ai, cemi hrangah kin kul i ti hnak hmuahhmuah khia mipui tein thinzang ngai in kong hoitu te thu ning hlu hnak vum ah rel zo lo ang hnak na ing ti khia ning rel i hiam. I santlaihnak pakhat tel lo, ningmah ni mipui te thu rel ngai le ning thinlung ruahnak pha, thinlung pha, ihnak thinlung ning nei hnak manin he kum thum sawngah na tampui kin per ben hnak he ningmah mipui te man i ti khia 100% rori ang hnak thu ning vum ah rel i hiam i, tun caan ah tu he Pathian bawi in kin hoitu hang i le cia tu cia khai tu seh, thawh tun hlan ai mipui te nin thinlung zang ngai ai kong hoitu te i kin hoi hnak bang ai ning hlun bangin 2022, 23, 24 a khai tu seh. Hoitu te hoi hnak bang niu in hlun tur hlek lo in khai tu seh. Pa Pathian in nin thinlung sawngah na ning lo per tu seh ti niu he rel i hiam. Cun 2019, 22 tuni a tian ah a i perpui te ning vek set vum ah i sual hnak tampui um tu i ngaithiam tu i. Cun na kin per tlang hnak vum ah na hiam ngai ai cia kin rel suak hnak, kin per ben suak hnak vum ah ang hnak rel zo lo na ing ti he a hnak per ah i pon kam i tu seh, tampui ang. Hemi ben ah, hemi song en hnak niu kin neih hnak be, tun caan ah he full time rori cia he kin pastor te, pastor pahnih kin neih hnak. He rori cia kum dang ah heti a ngai pastor te, Pathian na per pastor tu te heti a ngai kin telpui awng lo. Tun caan ah he rori kin kul le kin sam hnak hmuahhmuah ṭawl kin rel sah. ZCUSA cangsuak, Dawngpui cangsuak tu hnak rori ai pervo kin langsa tu te, he kin pastor, Saya Rosang tu seh, Saya Thilthil tu seh. A hnenah ang hnak rel zo lo na i sing ti he rel kin hiam ai. Mipui te kha kin ang tlang tu ve, kin vek sen ang tlang tu i sing, kin ang, kin ka le ka ang i lo in, kin ang hnak niu he, sa khat sa niu khai hmuh ve sing lei ti he, upa te a ṭawl rel hnak niu khia, tun caan ah song ṭuanvo nei, sumkil, a hlan sumkil kil suahtu, Pathian bawi maw, Pathian bawi le Pa Ruang Lian Kulh in kin saya te laksawng niu pe hnak in caan hmang rih a sing. A laksawng niu kin cosang sat tu in sawm i sing. Pakhat veve. Kin ang kut beng tlang a sing, kin ang hlai hlawr. Hmailam caan khai miphun hrang ai thazaang petu pastor lo, Pathian in lo hmang tu sinsin seh, kin ang ze. Hiang song en hnak kin nei hlan niu ah Bible Lai Thianghlim siar hnak nei tu ing le. Tun tu a hnakum ber ngaingai hiang kong hoitu, 2022, October i panpa in 2024, October tian kong kin hoitu tu i tu seh tia mipui te lungkhim ngai a kin pe hnak te khia kin hmai ah tunin dingin um tlang i le. Thil pakhat niu rel bet i nuam hnak tu, mi tua khai tam ngai rel zo i sing, cami laksawng ah ZCUSA in zei i bawnsah tu i ti i lo a, kai in zei bawnsah thil i tuh ning ti ruat kong in lingdun thiam hnak nei kin kul i ti khia, tunzan ah hnakum ber ponkam niu hlum le hiam sal i, zeihman ti fangin lingdun thiam hnak nei lo le sing kha tu mawh hluk dun hnak lo le khe thil lo lik in thleng i, perpui te lakah i tu seh, mipui te lakah kha i tu seh, khat le khat lingdun thiam hnak niu thawn ngaithiam duhnak le ram miphun it a hlanlam ah nawt tlang a kho ngai a ding a feh tlang tu i sing ti khai sawm dun bet i sing. Cami laksawng in tunzan caan ah 2022 songan kong kin hoitu te veksen vum ah khai Pathian ah a ponkam thianghlim kin hlup hnak bangpa in hlanlam ah nawt kin tlang thil tuh hnak caah Lai Thianghlim i ril hnak tu Kolosa khanpui 3 a cik 23 hnak niukhiah siar tu ing. Zeizongza nin bawn fangin minung caah i loin Bawipa caah per ing ti thinlung nei in nin thinlung tak rori in per tu i. Zeizongza nin bawn fangin minung caah i loin Bawipa caah per ing ti thinlung nei in nin thinlung takin per tu i. Lai Thianghlim Pathian ponkam i ei kin veksen vum ah Pa Pathian muifu lo kin pe tu hram seh. Aw suak in Sia Ro Sang thawn songen hnak nei a ing khaw election kin ril hnak, kin bawn hnak khiah a tawp khum tu i, in a pui le mituai entertainment tu peh rih tu i ti khiah kin thinlung ah lo um tu sai rei tu lo ngawn hang i songen hnak nei a sing. Kin it tu ber Bawipa kin Pathian. Bawipa kin Pathian. Tunzan caan ah caan pha sunglawi ngai kin pe lek zo loin kin thinlung song rori ah khai nangmah ram caah na miphun te kong hoitu in tiin hoitu te tu ah mipui te minung hesa ril tlang zo hnak te bawn thil thei tu ah tik caan pha kin pe man kin hang i hmin thianghlim thangphat um tu hram seh. Misual kin bangpa kin sual kin maw kin khel hnak kin ngaithiam in hlanlam ah kin kalsuan tu hnak ah khai ruahnak pha Bawipa na lo kin pe tu hram law. He ram i tu tu Bawipa nangmah thotho i si. Umtu hmun khai nangin kin pe ei, miphun khai nangah kin bawn i si. Ponkam kin pe lek zo lo a kong hoitu pha pha khai nangah kin pe bet bo i si ti kin lingman khai tu seh, kin ang seh hlei hlawr in hmin thianghlim thangphat tu hram seh. Tunzan caan ah 2022 October i panpa in 2024 October tian kong kin hoitu tu i tu seh tiah mipui minung hesa lungkhim ngai a kin ril zo hnak tu na hmaika tunzan caan ah a ding zo hnak te veksen vum ah Pa Pathian ei itnak, Fapa Jesuh Khrih ei ngaihornak le rau le thianghlim kong hoihnak tu um cio in le rau le fimnak thawn thuam a mipui te caah thil pha, khuaruah pha le ram caah khangso tu hnak ruat pen tu na fate i tu in na hmin in muifu pe tlang i ing. Tunia tiang khai kong kin hoi so, rem kin ruat sah zo hnak vum ah khai kin ang seh hlei hlawr i minung kin fim thiam hnak men man tu kong hoi dun thiam tu lo ing. Minung kin ruat hnak men man khai he Bawipa, aw rem ruat hnak khai he thiam thil tu lo i ing. Nangmah lek in he kin zeizongza i si. Na ponkam kin hlup cia hnak te pawl, aw kin thinlung song ah kho ngai a ding tlang a, aw na ram caah mipui kong hoitu ah nangah kin dah zo hnak he hlensuak ngai ah a per suak tu na fate i tu in na muifu nang lo co rei tu amam hram law. A hleice in kong hoitu ber ei panpa in, aw hoitu bawmtu te i tu seh. Aw tin sungper ei panpa in sungper bawmtu te kha i tu seh. Aw lek zo lo in he sumkiltu le sumkil bawmtu te veksen khai Bawipa na kut thianghlim song ah na ap i ing. Vel tampui tu thinhnawm lungsia caan nei tu i, thin thanau caan khai nei tu i, lungkhim lo caan khai tam ngai nei tu na pui khal khaw. Ciangte pawl hmuahhmuah khai, aw Bawipa na min hmaisik a na per hnak ah khai zeizongza he nangmah a per na na per i ing ti thinlung nei a hlensuak ngai a a per suak tu, a bawn tu, a i thil thei tu hnak ah nangin muifu lo pe tu hram law. Na kut thianghlim song na ap i ing. Jesuh na min song in Bawipa kin Pathian. Kin ang Pa Pathian nung minung pakhat le pakhat kin ruah hnak bang lo a um caan in khai khiah, aw, pakhat le pakhat kin ruah hnak a bang lo hnak khiah a kon ti bangin a pha ber in tawlrel tlang tui pa ing tiah ṭawlrel tlang thiam ṭio ai a hnuat a ber ai, a tawpkhum hnak ai lungkhim tlang hnak vum ah ang ngai le sau ngai in miphun caah mah le tiben tawk ṭen a perben tlangtu le he kong hoitu minung pakua hmangin Pa Pathian nung ZCUSA khai khiah khangso am am ai, na pha harsa bawmkul te hrang a khai khiah bawmbentu am am le aw songtel song a khai khiah it hnak ngaih har dun hnak khiah karhzai ruai am amtu le miphun cawisang, miphun songlawi ruaitu, na te le na fa, na hmanrua nangman ZCUSA hrangah na hmangtu hnak ning hiau na kun i ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih hmingin sawng en tlangin kin biak hnak kin Pa kin Pathian. Amen. Kinang ze ZCUSA in Pathian na par kin nei hnak song ai tunzan caan ah tikcu caan kin petu Sia Rosang le Sia Thilthil vum ah ang hnak rel zo lo nei ing. Ok, tun caan ah khai Iowa fanu tlangval te hin dawngrawl la kin lamsah hnak tu caan i tu i le Iowa fanu tlangval te sawm tlang i sing. Fanu tlangval te suak ve le kha a lau hang puanzar ten khai. I le, thuthan niu pakhat than hnakin caan hmang riang kho. Innka lamah suak vakin nu le pa an ling lo hnak, naupang umtu lo hnak ah ralring ṭen nga sing i khua hnua zen zo man in cia kiltu te hrang khai harsa hnak um i le caman cia ning sawm ing. Hemi dawngrawl kin lamsa ben hnuah. Hemi ben hnuah Iowa nubu ten hinin sumdeng lam kin lamsak hnak caan i tu i. Iowa nubu te sumsulam lam hnak hnuata neitu manin ralring kin ralring sah cia tu ning sawm i. Address. Okay. Dawngpui ti hnak ai dawngrolh he tun zan ah kin mit in hmu tu i hang sing. te vumah zeitlukin Dawngpui canghnak pervo langtlang i ti he tun caan ah tam ngai kin a bo rianro lami le a ben tian thinsau nin um tlang tu khai a tawp tian in to tlang a sing i lei. Sawm ing i le la satu khai pakhat um lai le la mawi thawn kin sa cia tu in sawm i sing tun caan ah tu na sumsulam kin hmuh tu i le cami hrangah Aiwa nu te. Pervo hlun dinhmun in anghnak thu relhnak ca. Bawni ing ti fangin a thiam man in i lo le kin fate in hlanlai ah la nu le pa he tiang i ti khaling tu lo le cia man in sumdeng. Khe la lam songtrek lama kin remcang hrih dan pe a sing khaw ZCUSA songper. Hello. Tun caan ah kei cia kei he hemi lungawi thu rel.